Республикада орыс тілінҷе пірге хазна сыныхтағларын пӱӱл 2386 ӱгренҷі тутхан. Оларға прай 20-ҷе орын тимнелген. Асхыс аймаанда андағ пір ле орын полған. Ол Асхыстағы лицей-интернат. Иди пеер тиксі аймахтаң 11 класста тоосхан 216 ӱгренҷі чыылысхан. 15 аудиторияда палалар, хайда аудиторияда 15 пала одырчалар, хайзында 14. Но пістің пункт, чон пункт піс аналча. 200 азыра пала, аннаңар, ниме. Пістің хада пӱӱн тоғынчалар Рособрнадзордың устағҷызы Абаканнаң килген, Воеводина Галина, Гелена Викторовна, ол кӧрче піс, хайди тоғынчабыс. Пу чылда экзаменнерге алнында ханҷа-ханҷа тренировочный мероприятиелер иртіргебіс. Аннаңар организаторлар прайзы тимделер. Сыныхтағда кӧрілген правилалар хоостыра ӱгренҷілерге орыс тілі предметінҷе пілістерін ікі чардыхта кӧзідерге киректелген. Пастап олар хысхаҷах сурығларға нандырғаннар, ікінҷізінде сочинение пасханнар. Аудиториязар тізең 10 час иртен паспорттығ паза ручкалығ ла кірерге чарадылған. Аның ох ӱчӱн Палыхтығ Суғ аалдағы школаның ӱгренҷілеріне Асхыссар азынадох килерге киліс парған. А піс кичее иртӧк сығыбысхабыс, 5 часха сығыбысхабыс, 8 часха мында полғабыс, хонып алғабыс. Пӱӱн иртен пеер алдыра, піс ещё азырабысханнар иртеннең. Иртен піс азыраннар, и пӱӱн анаң пеер алдыра килгебіс экзаменге. Тоғыс пала халғабыс, тоғыс пала, пістің, мин 10-чызы, шофёр 11, ӱзӧде килгебіс. Ну, хайди чоохтирға. Ӱгренерге кирек, сағыстар мында поларға кирек, паза хайдаң аларзың. Мин палаларға хаҷан даа чоохтапчам. Сағыс чох полза, хоть 10 час одырыңар, пірдеемес киліспес. Надо ӱгренерге, прайзына ӱгренерге кирек, хайдағ даа полза. Орыс тілінҷе пірге хазна сыныхтағларын тударға ӱгренҷілерге 3 час чарым тус пирілче. Че чапчаңнары паза посха ізенчеткеннер тоғыстарын табырах идібізіп, столовайзар азынадох азыранарға пар кил турғаннар. Пірге хазна сыныхтағларын иртірчеткеннер оларға талоннар тимнеп салған полтырлар. Ӱгренҷілерге мындағ чылығ хайығ иділген дее полза, сыныхтағлар соонда прайзы даа чӱрексенер. Сағынғам полар аар, аар полбаан иди. Кӱстенгем, тимненгем атып, но иди аар полбаан. Сағынчам, мағат пастым. Теория кӧп, и текст анда полған. Анда текст тоже аар полбаан, ниме, арығдың ары, природаның ары. Ну, тимнензе, аар нимес, иди, пазарға. Най сидік, саба полар тирге, че ой даа саба полар тирге. Мағаа ол полған мындағ, хайди тирге, аар арах. Сочинение пазарға кирек полған. Мин кӧмес анда, кажется, ниме-де саба ит салғам, минің андағ пілдірче ниме-де андағ, саба ниме-де ит салғам, ещё хорхам, и минің, ниме, холларым да тырысханнар кӧмес. Хурстығ полған. Орыс тілі хайди даа тудар сыныхтағ полчатханда, вузтарзар кірерге пӧгінчеткеннер 70 азыра балл алып аларға кӱстенчелер. Аннаңар ағаа олар чыл тооза кӧстігліг тимненчелер. Мин сағынчам кірерге ХГУ-за, хакас тілінің ӱгретчі полар сағынчам. Ой, 70, орыс тілінің, обществоның иди же, и анда внутренний хакас тілі. Аар полған, но мин сағынчам, минің порог пар. Анаң мин сағынчам парарға МЧС, Железногорск. Но мағаа андар 70 балл кирек. Мағаа тың аар полған. Мин сочинение хом пасчам, аннаңар мин сомневаюсь, мағат полар или нет. Пу сыныхтағ пірезіне пастағызы ла полған, хайзына ікінҷізі. Амды оларның нандырығларын орындағы комиссия сыныхтап, Москвазар ызыбызар. Аның салтырын 14 июньда ла чарлабызарлар. Альберт Колумаев, Алексей Бурнаков, хабарларға.